Dann könnte ich eigentlich auch, ne, warte mal, wenn mir so noch, die ist ja eh schon in der Prestige, das könnte ich selber machen. Jetzt weiß ich grad net, da zeigt mir YouTube schon wieder en Fehler. Aber ich weiß net, ob's geht oder net. Geht's, Peter? Hast du laufen? Ich hab Stream nicht an jetzt. Saublöd, wenn man das selber net nachschauen kann, aber ja, scheiße, warte mal. Ich hab hier Vollbild, ich hab hier kein Fensterbild. Kann ich umschalten jetzt. Ja, das funktioniert aber. Dass ich das so seh. Na doch. Das geht schon. Shit. So. Muss schon funktionieren, springt grad wieder die Anzeige. Bei Twitch funktioniert's auf alle Fälle. So. Wo sind sie jetzt alle? Also den ersten Koloss, den Grabläufer, hab ich schon, den was bei 10 machen kannst. Allerdings hab ich ihn auf normal gemacht. Ja, hast du, wenn du auf ihn draufklickst, wie viel von den Anomalien oder wie die Dinger nochmal heißen, das hab ich jetzt schon vergessen, weil's so spät ist. Hast du da schon einen grünen Haken? Bei zwei, ja. Zugehöriges amorphes Material hab ich bei zwei einen grünen Haken. Gut, dann haben wir die schon abgefarmt. Dann brauchen wir jetzt bloß noch die anderen zwei. Weil da geht's um die Rezepte, die drin sind. Welche Rezepte? Ja, die du halt brauchst für alles zum Herstellen. Ach so. Für alles Mögliche. Ah, du brauchst die Anomalieteile da, oder was? Bauplan. Ja. Was? Anamorphes Materialmuster 4, Material aus einer leeren Version. Bla, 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 bla. Weil dann hätt ich fast gesagt, dann laufen wir jetzt schnell zweimal den Boss ab. In der Hoffnung, dei Loot is drin, den's brauchst. Vielleicht braucht der Peter auch noch was. Und dann gehen wir weiter, bis der andere wieder da ist. Was steht denn da? PDT, 15 Stunden 56. Was ist denn das? Bis das resettet, oder was? Nee. Also, drückst jetzt G, dann gehst unten links auf Leerenabfangeinsatz. Ah, Privateinsatz, oder? Und dann Grabläufer. Privateinsatz. Und dann, ja, kannst auch öffentlich machen, das ist wurscht. Ja. Das ist wurscht. Mal. Jawohl. Sagt, die Spielersuche im Gange. Dann gucken wir mal. Dann hauen wir den nochmal schnell um, weil die musst halt abfarmen. Das haben wir auch vorhin festgestellt, dass da einfach Rezepte fehlen. Beginn in 5 Sekunden. Was muss ich jetzt machen? Auf den Schwachpunkt schießen, oder? Genau. Na, kommen wir nicht zum Schießen bei euch. Wo ist denn der überhaupt? Ach, da oben zerlegt er sich. So, dann einmal aufsammeln. Was ist da, oder was? Erstmal sammeln. Jetzt sammelst du ein. Alles, was da liegt. Okay. Die gelben sind halt die interessanten. Bist du schon so stark, dass du den noch umhaust, oder was? Ja, dann gehst du an die Kugel. Kugel? Da haben wir nicht. Nee, ich hab nix. Da ist die Kugel. Ja, anamorphes Materialmuster 2 und Muster 3 hab ich. Jetzt hab ich Ja, wieder da. Wurscht, was du aufmachst. Machst irgendwas auf. Scheiße. Irgendwas. Ja. So, dann hab ich da. Ja, egal. Einfach mitnehmen erst einmal, das sind Rezepte. So. Blaze Code hab ich jetzt gekriegt, Ultimate. Jawohl. Das sind die Codes, die du brauchst. Aha. Und nu? Nochmal von vorn. Peter, bist du soweit? Ich bin soweit, ja. Gut, dann drück einmal G und dann laden wir en Abradolf ein und dann gehen wir nochmal nei. Und danach tun wir mal deine Gebiete questen. Gebiete. Ja, aber ich kann ihn da noch nicht einladen. Ich muss da noch mal zurückgehen auf Avalon, weil da kann ich nicht einladen. Ja, du. Du musst G drücken. G, ja. G, ja, weil du bist der Leader. Ui. Ah ja, mal mit. Kann das sein, dass das ganze Internet Ressource frisst, das Spiel? Ich glaub, Internet weniger, aber PC, weil's halt Unreal Engine 5 ist, aber eigentlich soll die ja super toll sein. Ja, das hakt ganz schön. Okay. Da. Trommeln hier. Schon mal besser gefunzt. Wo ist denn der Firevoids? Der Firevoids nicht. Komm mal zu mir mit. Komm her. Nein, hinter dir. Hey, hallo, ja. Komm her, hinter dir. Ja, nein. Ich bin hinter dir. Immer die blauen Buchstaben. Ah, muss er da mitmachen, oder was? Ja, komm, nein, jetzt komm halt einmal her. Komm. Ich bin da. Komm, zu mir. Wo bist du noch? Da, ne, draußen, vor der Tür, da. Ja. Geh mal an die gelbe Kugel. Drück einmal E. Gelbe ist da. Hast du bei Kingston unten so „Verteidige die Albion-Ressource“? Ja, genau, hab ich. Ja, das machen wir. Okay, okay, okay. Bye, bye. Ja, dann Twitch zum Einschalten, dann kriegst du nämlich extra Materialien durch Drops. Nur so. Also, wir müssen das Ding hinter uns verteidigen. Der Peter und der Firevoids bleiben da. Komm mal mit. Der Abradolf, komm. Komm. Dein Part ist das hier, was da rauskommt. Ihr zwei macht das, was hier links kommt, und ich geh dann nach oben. Links. Okay. Ich bleib hier. Und zwischendurch vor euch kommt auch mal ein Raumschiff mit so einem Sprengervieh. Das haut er halt einfach immer weg. Und jetzt machen wir mal so ein, zwei, drei, vier, fünf Wellen. Schauen wir mal, wie wir klarkommen, und dann machen wir weiter. Also alles, was da bei dir kommt, das hauen wir weg, oder was? Ah, da kommen welche. Ich hab keinen Ton im Spiel. Warum hab ich keinen Ton im Spiel? Hast das letzte Mal auch schon nicht gehabt. So ein Scheiß. Sag mir das keiner. Ich hör aber selber nix. Hallo, Freunde. Der Bunny ist stark, ja? Die Bunny ist unheimlich gut im AOE. Aber für alles andere taugt sie nicht. Also. AOE is gut. Muni holen, Moment. So. Einnahmen. Zweite Welle war das. Irgendwann spawnt unten mal der große Boss, der fällt auf. Da sagt er Bescheid, dann komm ich schnell runter. Aber ohne Ton macht das keinen Spaß, muss ich mal nachschauen. Warum hab ich da keinen Ton mit drin? Ist denn vielleicht zu leise? Dann komm ich schnell raus und mach draußen mit. Ich muss meine Kopfhörer einschalten, dass ich was höre. Kein Ton. Spielaufnahme. Audio. Anwendungsaufnahme. Okay. We picked up signals from multiple enemies. Good luck. Warum ist da ein Ton im Spiel hoffentlich? Sieht gut aus. Ich hab keine Munition mehr. You're next. Our casualties are mounting. Oh, what a disaster. Here you go. reinwiesen. It's clear the Vulgus are after the Kuiper. I didn't expect them to send a force of this size. Keine Munition. Meds low. Reload. Alles. Ich hab absolut keine Munition mehr. Wo kriegen die her? Hallo? Hört mich keiner mehr. Alles gut, aber Reload. We picked up signals for multiple enemies. Good luck. Pretty cool, yeah? Wo krieg ich die Munition her, ey? Hallo? Wer da? Hallo? Ah, Mann. So, jetzt geht's wieder, mein Mikro. Hallo? Ja. Our casualties are mounting. Oh, what a disaster. You're next. Casualties are mounting. Oh, what a disaster. Aha. Was hab ich jetzt da? Ich hör eich net. Wart emal. Ich frag die ganze Zeit und bei mir redt sich da nix. So, geht's jetzt? Na. Privatsphäre, da. Ich hör nix. Jetzt geht's wieder, da hat's was. Jetzt hör ich eich wieder. Die ganze Zeit geht schon nix. Wo krieg ich Munition her? Überall müssen welche rumliegen. Aber jetzt net auf Fortfahren drücken sollen, schon, oder? Die liegt überall umeinander. A recon corps spotted enemy reinforcements. There's no end to them. Wie gesagt, Peter und Fightvoids, ihr müsst nur schauen, dass die net an den Tank rangehen. Lev doch, lev doch. Vorhin war stressiger, komm. Ja. Wie lang geht das, oder wie? Bis nimmer geht. Bis mer sterben, das wird jetzt nimmer lang dauern. Meinst du? Recon corps spotted enemy reinforcements. There's no end to them. You're next. Ah. runtergefallen. Ah, ich hänge fest. Oh, komm nicht weg. Ja, wart, das hat er dann gleich. Ja. Die letzte Welle down ist. Kann ich mal runterspringen. Ja. Kannst du dich irgendwo anhaken? Ja, ja, hab ich. Gut, bin wieder da. Arschgeigen, ne? No. So, durcheinander, Alter. We picked up signals from multiple enemies. Good luck. Muni holen. Ja, dann machen meine Waffen so gefühlt überhaupt keinen Schaden mehr. Das machen wir jetzt als Nächstes. Jetzt fortfahren. Jetzt auf Abbrechen, bitte. Abbrechen. Ja, weil mir is die linke Arschbacken schon eingeschlafen. Weil so schief da kann ich nicht mehr grad hiehocken. Ja, gab's bestimmt auch ein bisschen Waffenerfahrung, oder? Mhm. Und ein paar Level, gut, das langt auch. Leistungsstufe 13, Leistungsstufe 20, Leistungsstufe 9. Ajax ist auf 24. Rangaufstieg. Hab ich noch ein paar Stücke. Ja. Dann haben wir irgendwelchen Rang 5 oder so. Da können wir jetzt mal schnell pissen gehen. Oh. Das, und dann schauen wir nach deiner Map. Also wenn er wieder da ist und ich bin noch bei den Jungs drüben, weil ich muss schnell einen Kleinen wickeln. Mal schauen, auf welcher Map wir jetzt weitermachen und dann gleich dahin porten. Aber es müssten nicht mehr als euch. Aber ich weiß nicht, ob ich noch da bin, bis du wieder kommst. Ja. Ich denke, ich werde langsam aufgehen. Ja, ja. So, jetzt. Ja, aber vor mir eigentlich nix mitgehört. So, was muss ich jetzt machen? Jetzt muss ich meinen Meisterschaftsrang erst einmal in die Höhe fahren. Genau, das machst du jetzt dann nochmal als Erstes. Dann schaust du mal, ob's hier noch Quests zum Annehmen hast, dann machst du die. Jetzt erst einmal da zu der Hand. Mach da noch ein bissel Rambazamba. Und wenn's das hast. Wenn's das hast. Schaust du mal, wo's vom Questen her, in welchem Gebiet bei dir weitergeht. Weil die führen dich ja meistens dann hin. Und dann tun wir da ein bissel questen. Und ich mach schnell. Oh, ein bisschen. Bis gleich. Aha. Aber ich bin schon mal raus aus der Gruppe. Nee, bist du? Ich muss morgen früh noch mal raus. Also. Bauplan Donnerkäfig brauch ich noch. Das Eisenherz Anbaustätte an vergessenen Hallen und stellt Nuzin wieder her. Was hat er jetzt gesagt, soll ich noch machen? Auf die Map gucken. Ist noch gar nix. Protokoll. Wie? Aha. Ah, da kriegt man auch was. Talentiert. Sehr gut. Oh mei. Auszeichnungspunkte gibt's 12.000, ich hab 90. Was war jetzt da irgendwo? War da der, die Kisten da, da ist es. Da ist noch gar nix, glaub ich. Was geht denn da überhaupt? Ja, schee, unfruchtig. Ja, das ist, ne, heißt es ein Luder, die Frena da. Da hab ich noch das ganz hinten net. Lila. Lila, ja. Lila, lila, das musst du machen, ne? Lila, das musst du machen. Und dann rumbeln wir mal los. Was ist denn der Zihoni? Zihonoi? Das ist, da spielt immer einer auf der Map mit, damit du immer zu viert bist. Also. Ach, da haben wir das letzte Mal aufgehört, genau. Ui. Muss da noch runter, oder? Ne. Na. Ah! Sorry. Der scheiß Haken greift net, wo er soll. Is auch blöd gemacht. Was? Der scheiß Haken, der greift net da, wo er soll. Er schießt und dann greift er net. So. Die Frage ist, wo du hin willst. Zu meinem Zeichen. Boah, wieder net. Ah, gut. Jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? Ja, da nüber muss ich. Warum nimmt er denn das net? Was zu machen ist. Wohin musst denn du? Einberufung des Nachbarn oder wie heißt denn deine Mission, wo du hin willst? Ja, der nimmt net, die Scheiße. Ja, gut. Ah. Sag, sag, sag. Ja, was, wie, wo? Na, wie das Ding heißt, wo du hin willst? Der Ort des Eisenherzerweckung. So. Und da muss ich eigentlich, da ist meine Markierung. Aber wo komm ich dann da hin? Da lang. Da. Ach, falsch gelaufen. Scheiße. Oben rechts. Muss ja da her. Jetzt. Aber falsch dran. Jetzt stimmt's. Was mit der Labern da? Vergessene Hallen heißt das. Aha. Ja, da hängen welche 12, 13, 14, 15 Stunden im Spiel drin, ey. Ich fürcht halt grad, wenn du da komplett durch bist, dass das ganz schnell fad wird. Weil es kommt dann drauf zusammen, ja, vom Endcontent her. Wenn du da durch bist, dann glaub ich, wird das ganz schnell fad werden. Weil nix mehr dazukommt, weißt, wenn du irgendwann einmal alles hast. Ist eigentlich grad nur da, dass du den Neuen hilfst oder so. Spielt ihr jetzt kein Division mehr, oder was? Doch, doch. Jetzt momentan halt net. Warum? So, weil ihr alle jetzt das Zeug da spielt. Ja, boah, schon. Spielen wir schon Division, aber jetzt momentan bin ich froh, wenn ich jetzt einmal nach 4 Jahren was hab, wo ich mal eine Abwechslung drauf hab, weißt? Okay. Und bis jetzt ist noch kein Spiel da gewesen, wo ich gesagt hab, ja, das möcht ich jetzt echt einmal spielen. Und durch das, dass das Spiel jetzt einfach auch nix kostet, weil ich net mag, bin ich jetzt echt schon davor, mir gefällt die Mechanik von dem ganzen Ding. Weil das wird jetzt momentan. Wenn dein Hardcore Agent auf 40 ist, Ron, dann hast du auch Action neue. Das stimmt allerdings auch, ja. Ja. Ja, ich wünsche euch aber schon mal gute Nacht. Ja, genau. Ja, gute Nacht. Ja. Aber ich bin jetzt echt einmal davor. Ich mach das halt, dass ich 2 oder 3 Tag, bis jetzt den einmal um hab, den Charakter da. Mal da ein wenig umeinander eiert. Aber deswegen spiel ich genauso noch Division. Das Problem bei mir ist halt, ich hab halt immer nur 2 Stunden Zeit zum Spielen, weißt, am Tag. Und da musst du dann schon, Ich weiß, Ron. Alles gut. Musst du dann halt schon aussuchen, was du machst, aber das heißt nicht, ich spiel jetzt kein Division mehr. Division wird immer bleiben. Aber durch das, dass jetzt momentan eh so ein Sommerloch ist und ich auch von meinem Content her schauen muss, dass ich irgendwelche Videos bring und das First Descendant macht jetzt bis jetzt nur sinnvoll das Shoot to Loot. Ja, alle anderen großen Deutschen machen das net. Und irgendwo muss ich dann schon auch schauen, dass ich mal irgendwas bring, was mir ein bissel viere haut, auch, weißt? Klar, wir könnten mal wieder Hardcore Agent streamen. Ja, gern. Müssen wir noch was ausmachen. Das machen die anderen ja nicht. Ja, stimmt. Ja, außer der andere da, der Rambob, aber dem mag keiner zuschauen, irgendwie. Ja, der Rambob, nee. Ja. Bei dem im Clan verkehre, ja. Mit denen bin ich schon Hardcore Raid gelaufen. Ironheart Microparticles confirmed. Es is halt immer wieder erfrischend, irgendwas zum Spielen, das was noch net auswendig kennst, weißt? Descendant, we have retrieved our Und das is vom Aufbau her echt net schlecht, da. Next, I must. Oh no. Es is halt, ich würd mal sagen, der zehnfache Grind als in Division. Ja, das schon. Das is es halt, definitiv. This device contains my restoration data, which can be copied using Ironheart microparticles. I can guide you there. Den hätt ich das letzte Mal vor der Lore geschafft, ja. Aber dann is mir jetzt dann doch Munition ausgegangen und dann hab ich koi Munition mehr gehabt und dann war's Ende Gelände. Ich weiß auch net, warum. Ah, schon wieder hab ich gefallen. Der scheiß Haken geht immer net dahin, wo ich will. Jetzt geht zum Beispiel gar net. You're next. However, to access the quantum monolith, Descendant, I must undergo authentication here first. I should still have access, Kommt so blöde Kragenteil-Dings, oder? memories that were damaged. Please keep the Vulgus at bay while the authentication is in progress. So, jetzt is mei Spinner da net. Doch? Nein. Das is aber schon ab und zu Lags drin, da, das Ding, oder? Also ich hab ab und zu immer so ein Doppellag. Einmal so eine Sekunde und dann kurz danach nochmal eine halbe Sekunde. Genau. Hab ich auch gehabt. Aber ich glaub, das ist Server-Synchro. Das ist das Eis. Intruders accessing core asset. Approaching high risk levels. Initiating facility lockdown procedures. Descendant, passageways are being blocked across the facility. Der Schlag, was der Ajax hat, ist echt genial. Da kommt so ein Dicker und wenn der aufgeladen ist, dann zündest du ihm eine, den haut's dann weg und fliegt er durch die Gegend. So, nu rauf. Ja, ich fall schon wieder runter, ne? Da geht's gar net weiter, da is a Tor und da geht's net weiter. Das is schon mal jemand. Ja, ja, das kommt dann, wenn's auf schwer bist, glaub ich, hast du Erweiterung. Uff. Wo muss ich denn überhaupt hin? Ich fahr da immer runter. Du Scheißding, der Haken regt mich auf, echt wahr. Einmal klicken, net gedrückt halten. Ich klick ja einmal, aber der nimmt ja net an. Ja, wenn der Punkt, wenn das aus einem kleinen Punkt so ein wenig größerer Punkt wird, dann bist richtig. Emergency restoration protocols would have been one of them. Es soll, wenn schon so ein Haken dran ist, soll der überall gehen. Kann mir net sein. Immer den Gang entlang. Liegt schon so viel Zeug, hast du alle platt gemacht, oder was? Na, der andere wurde miedle. Wiederbelebung eingeschränkt. Wo muss ich jetzt hin, da rüber? Jetzt hin. Ihr zurecht, ansonsten geh ich rein, dann portet's euch eh her. Na, ich glaub, es geht schon. Ach, das. Du bist der Erste, Schei. La, la, la. Peter, schaffst du's? Oh, nee, mal gucken. Ui. Ah, klemmt wieder. San eigentlich die roten Dinger da? Welche roten Dinger? Muss ich runter oder hoch? Kommt drauf an, wo du stehst. Ja. Die kommen hier und holen die. Nicht durch. Ja, mir kommen zurück, mir gängen nei, weil da zieht's ihm her. Also da kann's net ausgesperrt werden, das is halt auch so e schöne Sach. Ja, soll runter. Hinnerrennen, oder? Warum nicht? Aha. Okay, danke. Ja, weiß schon. No one can leave! Executing Legion of Immortality General Amon's orders! Amon. Descendant, I must access the quantum monolith. Defeat the Vulgus. Jetzt oben Kugeln, die müssen weg. So, und schon die Explosion. Und an seiner Kugel sind so kleine Schildgeneratoren. Auf die müssen wir mal. Genau, dann ist sein Schild wieder weg. Heavy injury sustained. Aha. Verstehst? Kommt der Fette oder was? Na, jetzt haben wir's. The void corrosion has encroached upon my legion. That is because of an unknown error. It will be fixed momentarily. Ja, manche Dinge schauen schon weird aus. Bremse gekriegt, schon wieder. Gut. Complete. The security threat has been neutralized. Ich schau mir das Video an. I have completed all preparations as you commanded. Begin. The Legion will be reborn. Ich sag mal, bis morgen, macht's gut. Tschüss. Jo, ciao. Nein, ciao. Ciao, ciao. Machen wir morgen das, oder was? Ja, von mir aus. Ja. Ich bin halt sowieso, also dann im Urlaub mal 10 Tage und nicht da. Ah, okay. Mal schauen. Ja, wir können uns ja morgen Nachmittag unterhalten, bevor du ins Bett gehst. Ja, genau. Machen wir so. Ja. Vielleicht sind noch welche dabei, die mitmachen. Ja. Werden wir sehen. Ja. Dir taugt das Neue net, oder was? Das is nix für mich, ich bleib bei Division 2 treu. Alles klar. Weil wennst überall anfängst, kommst du nirgendwo richtig weiter. Na ja, stimmt. Und ich will meinen Hardcore Agent noch ein bissel auf 10.000 bringen. Ja, du hast noch Arbeit. Aber was Na ja, bei sechs bin ich schon. Na schau. Das geht schon, wenn man dran bleibt. Wenn man Zeit hat, ja. Ja, und dran bleibt halt vor allem. Ja. Aber wenn ich da überall immer 2 Stunden irgendwo was investier, da mal, da mal, da komm ich ja nirgendwo richtig weiter. Das is eben mein Problem. Ja, gut. Na, werden mer's dann sehen. Na klar. Dann gute Nacht, bis morgen. Ja, tschüss, genau. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. So, und jetzt? Achso, jetzt muss ich wieder auf G drücken, oder was? Na. Was, F2? Was is denn das? Mission erfolgreich, vergessene Hallen. Da kannst du wieder auf G gehen. 6, okay, G. Weescht, mit des is der Joe e bissel enttäuscht. Ja. Schun, der hat sich geknickt angehört, ja. Ja. Ich hab jetzt mal nachgeschaut, weil Steam rechnet ja immer net richtig. Ich hab jetzt 4500 Stunden Division. Ich glaub, es is Division 2. Ah. Wenn ich über die Grafikkarte neischau, ne, hab ich 4500 Stunden. Ich denk, das is, e bissel Tapetenwechsel tut da mal gut. Ja, das is ja so ein Punkt. Das wollt ich ja immer sagen. Ich werd Division dann wieder weiterspielen. Und, aber momentan macht das halt mehr Spaß. Weil's neu is. Dann hab ich dann 4500 Euro Rechner. Und da will ich halt auch mal, wenn schon ein Spiel kommt in Unreal Engine 5, dann will ich's auch mal sehen und volle Klecke spielen und einfach mal alles ein bissel austesten. Da kann ich net immer Schema F fahren und, ja, Division spielen, Division spielen. Ich muss sagen, vom Ding her, ich hab da das DLSS eingeschalten da, also jetzt im Stream kann ich's net machen, weil da haut's mir einfach den Rechner zusammen. Aber wenn ich jetzt halt allein spiel, ohne dass ich irgendwas eingeschalten hab und das komplett naufahre, das macht schon Spaß, gell. Also das schaut schon enorm gut aus. By using my detection system, Descendant, I can find traces of the Iron Heart. However, so, das hammer. Was steht an? Ja, ich hab jetzt die Lotsin da, mit der labert ich grad, die labert irgendwas, was ich net versteh. So, und jetzt hab ich wieder rosa Teile. Moment. In der Stadt? Na, Forscher, zum Forscher muss ich noch was. Wenn wir da eher da mit dem noch schnell reden, dann krieg ich wieder was. Oben das Gebabbel von dem Roboter, also du kannst von mir aus alles überspringen, ne? Aber das Wichtigste ist der Roboter. Ich versteh's ja eh net, ich muss sowieso, jetzt hab ich neues Schlachtfeld aktiviert, Eisenwerk. Ja. Und dann muss ich das alles abarbeiten. Wart, Meisterrang muss ich noch gehen. Das ist auch das, wo ich neuen Spielern immer wieder sag. Genauso, wenn ihr Sockel habt oder solche Sachen und ihr wollt schon mit den Sockeln hantieren oder mit den Modulen, dann, ja, was nimmt man halt? Mehr Verteidigung, mehr Rüstung. Und was nimmt man noch, was man schon pushen kann? Mehr Verteidigung, mehr Rüstung. Das hab ich nicht selber. Hab's vergessen. Muss ich mal schauen, was ich da so drin hab. Weil irgendwie, meine Waffen macht eigentlich nix, ne? Die machen net wirklich Schaden. Ja, du musst dei Waffen ja auch zwischendurch tauschen, gell? Na ja, is schon klar. Und wenn man dann ins nächste Gebiet kommt, dann macht man halt vorm Koloss, also das Normale ist, du kommst ins neue Gebiet. Und dann der letzte Dungeon, der ist ja von der Stufe am höchsten, den farmt man dann ein wenig ab. Farmt dann zwischendrin alles in dem Gebiet ab. Also dir bricht das, die Leute ist das Problem, die Leute wollen halt immer sofort Max-Level sein. Ja, dann bist Max Level und dann rennst mit Max Level im Low-Level-Gebiet Wochen, Tage, Stunden lang rum. Ja. Ja, und machst und tust. Das ist, die Leute haben halt net kapiert, dass net die Stufe wichtig ist von deinem Charakter, ist es nicht, sondern was als A und O ist, ist der Meisterschaftsrang. Ja. Und wenn ich zum Beispiel jetzt Stufe 40 bin und ich spiele mit einer Waffe, die auch Stufe 40 ist, dann push ich meinen Meisterschaftsrang nicht mehr. Okay. Ich muss halt immer wieder mit irgendwas spielen, dass ich leveln muss, weil dann level ich auch den Meisterschaftsrang. Aha. Und der Meisterschaftsrang ist das Wichtigste im Spiel, dass du den auf 24 oder 25 bekommst. Und Ja. deine Waffen stärken. Ob du jetzt Stufe 5 bist oder sonst irgendwas, das ist völlig irrelevant. Du stirbst halt ein wenig schneller. Aber dafür hast du wiederum deine Module. Und mit die Module ist es ja nix anders da als wie mit die Stats in Division. Was schaust jetzt natürlich, wenn jetzt ich zum Beispiel neischaue in meine Nachfahrenmodule, hab ich halt drin erhöhter Schild, das Modul. Das hab ich auch schon fast voll ausgebaut. Dann hab ich drin für mich, weil ich jetzt Techniker spiel, den Techniker. Du müsstest was anderes nehmen. Das ist aber irrelevant. Also als erstes erhöhter Schild. Als zweites, synchron kann man das machen, erhöhte VER, also Verteidigung. Dann kommt weniger Damage bei dir rein. Die zwei Module, die solltest du immer drin haben und die kannst auch schon leveln. Des Weiteren hat jeder unten links wahrscheinlich sein Kurzschwert drin oder den Fausthieb oder den Tritt. Ja, ich hab so en Schlag. Oder den Schlag. Was alle vergessen, ja, es ist ja wichtig bei den Modulen deine Kapazität. Wenn ich den Schlag level zum Beispiel oder das Kurzschwert oder den Tritt, dann für jede Stufe, wo ich aufsteig, bekomme ich einen Slot Modulkapazität mehr. Ja, also so komme ich schnell zu meinen Punkten. Dann, was, wie gesagt, erhöhte Verteidigung und erhöhter Schild. Die zwei Dinge würde ich erst einmal gleich im Modul, wenn ich mit Module hantieren will, würde ich die gleich drin lassen, fest. Und dann auch immer, wenn ich Mats hab und so weiter, dass ich die dann immer eine Stufe höher mach. Weil Muss ich mal grad mein Reaktor dann den richtigen neiklatschen, da brauch ich aber den richtigen, gell? Warte mal, du spielst was? Tank, ne? Ajax, ja. Ich glaub, mit dem Ajax brauchst du den. Das ist da Hab ich grad einen da? Materien-Singularität, genau. Genau, Materienverschmelzung. Der Peter zum Beispiel, der Peter braucht die Brandmechanik. Der braucht den roten Reaktor. Du brauchst den ganz silbernen Reaktor. Ne, der hat bloß so blaues Ding drin. Den brauchst du, glaub ich, wenn mich nicht alles stört. Ich schau grad auf meine Waffen, dass ich wieder mal andere nehm. Und was kann ich Ja, weil die Slots da? Spielst du eine Waffe auf 40, dann bitte wechsel sie. Spiel die nächste auf 40. Ja. Einfach immer schön durchwechseln. Auch immer deine zwoten und dritten Waffen benutzen, leer schießen halt zumindest die mit der lila Munition. Wie auf 40, ich hab e Waffe auf 15 maximal. Ja, aber ja. Jetzt gehst mal nur mit der Maus, nur mit der Maus gehst drüber. Dann steht unten, bevor es wieder graut wird, die Leistungsstufe. Unter die Module, wenn's da. Einfach mit der Maus nur über. 21 hat die. Leistungsstufe 21. Die kannst du bis 40 machen. Ist die 40, kriegst du wieder Meisterschaftspunkte. Also alles, was du tust. Speergewehr und eine Schrotflinte hab ich. Ja, ich hab auch drei verschiedene, weil ich schau immer, weil da hab ich so einen komischen Revolver. Ja. Dann hab ich eine Schrotflinte und das andere ist ein Maschinengewehr. Ja, immer mal das, was am meisten Schaden macht, das klatscht immer rein. Richtig, und deine Main-Waffe ist immer die mit der weißen Munition. Ja, genau. Dann gefolgt die grüne oder gelbe, weil die Munition droppt oft. Und selten droppt halt lila. Lila hebe ich mir immer auf, wenn's kritisch wird oder wenn ich schnell an einem Boss Schaden machen will, wenn er spawnt. Dann macht man die und schießt sie leer und dann spielt man mit die anderen Waffen wieder weiter. So, Map. E. Bin ich jetzt da? Unfruchtbares Land noch einmal. Dunk, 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 dunk. So. Zack. Und tschüss. Schon wieder pinkeln. Ich hab zu viel Kaffee gesoffen. Ja, hey, warte, ich geh ja nochmal. Was leucht denn bei dir? Hoppla. Was is denn das? Ach, das is schon e scheiß geile Waffe. Was hat denn der da in der Hand? Cool. It'll be fine for a while, all right? Sorry I wasn't able to help you at the excavation site. To be honest, I'm not sure if my functions, I mean, my skills, are at full capacity. It takes a huge amount of arche to maintain the Kuiper retroreflective active camouflage. But if the Iron Heart is within our reach, I have to give it my all, even if it breaks me. The guide said that Iron Heart particles are the fundamental clues we need to track it. They're kind of like footprints that the Iron Heart leaves behind wherever it goes. The Vulgus munitions factory. It truly is an ominous and horrifying place. Can you feel that? I can experience a variety of sensations through the arche of Descendants, including the phantom pain you feel. That's for me to deal with, Guide. Don't poke your nose in where it's not wanted. Once I've dealt with my personal target, then I'll ask you to remove the pain. Ah, da kann ich Waffenübertragung, Waffen nachjustieren. Waffen übertragen, Level übertragen. Ja. Damit kannst du, wenn du jetzt zum Beispiel eine Ultimate-Waffe hast. Hab ich so Ultimate, genau, das eine hab ich. Genau, da kannst du die mit dem Level mit dir mitziehen. Aha. Und ist das sinnvoll? Vor einem Kolosskampf, ja. Okay. Ich hab da so einen Granatenwerfer. Ja, Granatenwerfer, Werferkanone. Verrückter Lila Munition. Ja, genau. Wenn der Gegner anfällig für das ist. Ja. Es ist so, du hast eigentlich eine super Erklärung zu die Gegner, zu die Kolosse, und wenn du dich an diese, ja, Erklärung hältst und dich dementsprechend equippst, ne, und ausstattest, dann ist jeder Boss solo ganz geschmeidig und easy schaffbar. Kann ich dir gleich vorweg sagen, ja. Auch wenn er in deinem Levelbereich ist. Ganz easy, ganz ohne Stress. Mit ein bisschen, ja, deine Talente und Fähigkeiten gut eingesetzt. Ich muss da stehen bleiben im Kreis, gell? Ja, ja. Das ist auch, wenn du mal alleine unterwegs bist und siehst, es macht hier einer gerade eine Mission, du brauchst die nicht oben extra annehmen. Es langt völlig aus, wenn du auf die Mobs schießt. Dann nimmst du das ja wie so automatisch halt an. Und jetzt? Was? Was? Irgendwas ein Ding mal anlegen, oder? Ach, da ist. Oder? Nein. Wo ist das Ding? Nee, kannst bei B drücken. Was, B? Oder C, wie's magst. Hoppla. Ach, da muss man einfach nur drücken. Reload. Diese gelben Icons da hab ich immer noch nicht gecheckt. Gelbe Icons? Ja, da haben so gelbe Dinger da, was, irgendwas mit Seelen, Lebenssplitter, Zeug, was weiß was. ewig draufschießen, bringt ja eh nix mehr. Ich hab jetzt keine Munition mehr, Waffen machen keinen Schaden. So wie bei Division, am Anfang hast du Schaden, ja. Dings, du kannst mit Wattelbällchen schmeißen, verstehst? Ja. Und irgendwann. An dem Division momentan wenig Leute, ja? Weil die Show so war gestern? So geknickt war. Ja, den hat se jetzt anderthalb Wochen selber rausgenommen. Wegen dem Wetter. Weswegen? Wegen dem Wetter. Der verträgt das nicht so gut. Ach so. Tactical target achieved. Zone with substantial logistical activity discovered. A large volume of construction materials have been relocated from here to a suspect zone. At the same time, secret supplies have been transported from there back to here. Wo kriegst du dann eigentlich den guten Loot, kriegst du das später, oder was? I'll send this info to Sharon. Dass du mal irgendein so Ultima-Teil oder irgend sowas kriegst. Nee, das geht ja jetzt schon los. Beim ersten Boss droppt ja schon Ultima. Das alte Grunddenken, was wir haben, je höher man ist, desto mehr XP kriegt man beim Mobkill, das stimmt nicht. Also, dann, wie du schon sagst, ja, wo kriegt man richtig guten Loot? Es gibt keinen guten und keinen schlechten Loot, weil du alle brauchst. Wie gesagt, Meisterschaftsrang, da musst du alle Waffen herstellen, mit denen alle hochspielen und, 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 und. Also zu tun ist immer genug. Descendant, our reconnaissance indicates this is a Vulgus weapon processing facility. To analyze the particle flow, we need to take a closer look inside. Seid ihr schon oben nei? Nee. Ich bin da nei. Weil in der Halle drin musst du so Sammelsteine-Spiel machen. The Vulgus are disrupting the particle flow. Please eliminate them, Descendant. Ich sehe euch nochmal. Loading. More enemies. I'm detecting signals from multiple Vulgus. Was ist denn das für Dinge? Was denn jetzt für Teil? This attack is relentless. Where are all their forces coming from? Wo bist jetzt du hin? Ich hab keine Ahnung, ich steh immer noch außen. Ach so. Was haben wir hier drin? Ja, bist du oben nei, oder wo? Unten. Warte mal. Der kommt raus. Wo ist er denn? Ah, du bist hinter mir. Ja, wo ist denn das einer? Da bist du. Strange. We've already destroyed their barracks. There must be another military facility somewhere. Mann, hast du das mitgekriegt? Nee. Um die Uhrzeit krieg ich nix mehr mit. Das war's doch. Judging by the particle flow, the Iron Heart came through here and was moved somewhere else. I'll keep analyzing. Was hab ich jetzt gemacht? Ich hab gar nix gemacht. Hä? Ja. Ich hab gar nix gemacht. Bin aufgeschmissen, mitten in die Herde rein. Was ist jetzt? Da war ich schon mal. Wo bist jetzt du wieder? Ich hoff, ich bin am richtigen Weg zu euch. Warum hat's mich jetzt da herportet? Ich hab gar nix gedrückt. Ich hab's jetzt auch nicht kapiert. Der Peter und ich, wir sind jetzt da heraus auf einmal. Ja, auf der anderen Seite. Da muss ich ja gar nix machen, da rennt. Warte mal. Bin jetzt ganz woanders. Nix Lilanes mehr. Da hab ich so Lagerstätte, strategischer Außenposten, Aufklärung. Und dann hab ich noch so ein blaues. Felssturz, strategisch, bla. Ja, unfruchtbares Land öffentlich. Da hab ich noch so ein Fragezeichen drauf. Aber da komm ich da hin. Geheimer Bereich ist da auch noch. Ach, da leucht was auf. Den hab ich noch. Das mach ich jetzt, dann port ich uns hin, oder? Ja, bitte. Sonst. Ah, X. Bei mir geht grad tierisch der Saft aus, ey. Boah. So müd. Ja, ich wieder bloß 2 Stunden geschlafen letzte Nacht und wie die Nacht davor und wie die Nacht davor. Ah, lang geht's ja nimmer, aber ja. Guck mal, halbe Stunde. So, und jetzt muss ich da hin. Kann man das Wegmarke. So. Und wir laufen hinterher. I'm not sure why, but I'm sensing Iron Heart particles in the wastewater in this zone. Can you confirm? I've taken over operation of the environmental data collector we've installed. When we retrieve it, we'll be able to check the environmental parameters without coming into contact with contaminated wastewater. Will there be enough data for you to perform an analysis, Guide? You know our equipment can't detect Iron Heart traces. Once I complete analysis of the composition of the wastewater, I should know why I can detect Iron Heart particles. Then we'd better retrieve the data quickly. It will only be available for a limited amount of time. Na. Ja. So. Hoppala, schon wieder eingeschlafen. Ei, ei, ei. Ah, Mann. Da ist aber so ein gelbes Zeichen da oben. Mit so einem komischen, weiß nicht, was das ist. Nein! Wo müssen wir jetzt überhaupt hin, hinüber? Hast du die Quest angenommen? Ja. Für das Zeug? Na, aber ich seh die nicht. Ist da hinter. Da hinten muss man hin. Irgendwo. 15, da ist irgendwas. This wastewater is composed of Kuiper extracts and Vulgus electrolytes. The Ironheart particles are most likely bound between those two substances. Kuiperwürfel verfügbar. That's why they were detected intact. Das ist der, wo nicht geht. Dispersed. Ja. If we can find the source of that wastewater, we could trace them more accurately. Kuiperwürfel geht nicht. Was machen wir da? I have a place in mind. Oh, geht auch nicht. Doch, das geht. HQ. While investigating traces of the Ironheart, we've discovered a zone in the factory area that looks to have been recently expanded. Considering the circumstances, I think it's highly likely that there's an Ironheart inside. Requesting approval for further investigation. Was? Approval granted, but proceed with extreme caution. A large assault ship has been spotted in the airspace above the area. Aber es geht, ist es vielleicht amerikanische Tastatur? We think it's the same one that we saw Ko-Rel board. Either he's there in person, or something worthy of his attention is happening. Achso, ich bin schon fertig hier. We should be prepared for a challenging situation. Jetzt laufen wir zu dem Ding hier. Für was ist das Ding? Sharon, do we have any tactical weapons that are capable of destroying the entire Vulgus industrial area? If the Ironheart is here, we may be able to investigate after destroying the enemy's facilities. It's an interesting idea, Guide. But if it were possible, we would have already done it. Da ist es so ein Teil. Unfortunately, we don't have the capabilities to create such a powerful weapon. The anti-air gun in the Albion mountain range is probably our heaviest hitter. That's why the Descendants and the Ironheart are humanity's last hope. Closing the dimensional wall to isolate Ingress from the Colossi. Das ist scheiße, weil ich Englisch nicht verstehe und die labert sich da runter. Und ich Ja, du musst gleichzeitig noch lesen und kämpfen und. We don't have time to chat. Da ist sowas. Schau, was ist das? Das ist jetzt mit Eis. Das bringt mir jetzt scheinbar wieder nix. Was? Ah, damit sammelst du, ja, damit sammelst du Splitter. Die Splitter brauchst du, um größere Anomalien oder wie die Dinger heißen, zu knacken. Brauchst gar nicht draufschießen, brauchen wir einen anderen Char. Das kann ich mit dir morgen mal machen. Ich brauch erst einmal was da, wo mein Ding da halt. Genau, und da müssen wir auf andere Maps suchen. Du benutzt ja das ohne alles. Warte mal, ne? Ach, jetzt hab ich wieder neu was gekriegt. Passt. Oh, schon wieder so spät. Ja, willst du das noch machen, oder? Ja, das, glaub ich, rentiert sich nicht. Na, dann machen wir halt morgen da weiter. Descendant. Vor allem, da haben wir ein wenig mehr Schlaf. I can detect both Ironheart particles and its pulse in this zone. It keeps moving.